kiri ikarika ria kurituia nkoro ni riumirite nteere cia Ikumbo gicigo bunge kia Maara, aria mwiri jwa mwana wa miaka 13 jwithiri jwererete ruujine. Kuririkana mwana uju araurire nja ntuku ya igoro mbere yawe gutirimwa akuite rukiri rwa narua. Ndwang'i cia ukaria ni ciuritue kuthithia uchunkuni gukinyaniria kaumo ka ikarika riri. Martin Mugambi gatutaririe. Giki kirindi kuuma ntuura ya Ikumbo na Momboni mbari cia Maatha bebumiritie kwona kuri na kimako na nkinya kithikiro kigwete ntuura inu. Mwana wa ukuru wa mianka 13 ethiritwe ererete ruujini rwa muuro wa Maara rukiri rwa muthenya wa imunthi. Riu noka OCS eja rukiri, twemana, tukwija tukwithira mwana ruujini, nderwa etagwa Macroid Murutani, na ni wa class 6, noka atari cukuru igoro, na aremanite na au muuro bena twana tunini. Noka ingi aragirwe mucii kiogoro, tukwaria na ngina. Ngina etagwa Adeline Kagendo, na noka aramwagire kiogoro. Kuringana na Rabu Muthoni, ura nwe chibu murugamiri Kilumi location kagita aka, ariuga mwana uyu wa mwiji aririkana kuura mucii muthenya wa igoro thaa 7 bagutumwa kithini kuthia. Ara baratumirwe na bara bangi baninanini kigwe na baracoka, indi gwe atacoka. Areciragia arathire kurara kwa ujuwe, nontu ni aruraga ugu. Ujuwe ekaraga Mukui, na riu akuna riu ni rukiri etirwe ni sub area, erwa eje one kwina mwana wi ruujini, na akwija noka aconfirmire ni mwana wae. Atongoria ba ntuura inu bauritie aciari kwithagirwa bari metho na kurumiria aana bao metho, bakimenyaga kura bathiite kagita aka kwina riua, aana baingi bakiendaga kuthi kuthambira. Riria mwana waku wi nawe mucii, ukamumenyagirira, nontu kaana gaka karagirwe thaa 7 na muciari atamenyete, ana atauritie kwa ucuwe, na ukagwatwa agwatwa ni shock rukiri kwithirwa mwana wae e ruujini. Aciari betu magita ta mama ma mweri jwa 8, ni kwithirwa kwina muthijathijiire wa twana kwithirwa bena kurijaria na miuro na kuthambathamba ndiani. Riu bagiri gucunga twana twao nontu bwa kwithirwa magita mamaingi ikwire tukwona mono mono mweri jwa 8 ija aana bakwite ruujini, bakuite. Riu ndeto cia aana kwija kuthambagira ruujini, especially ndakinga ino akethirwa imbaka igwikirwa nyenje, mwana atibwiri gutuika wa kurekereria urigagwa ni naria ari ori ori. Nontu riu tukubarekereria ugu, ana kethirwa ti ukaumba kumumonita kila saa, ni kubatie ukamenya mwana waku ari ku, ndakinga iriku, nikenda turigirie mauntu mama mamwe makwonekana na miuroni. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.